بسم الله الرحمن الرحيم واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا. In the name of Allah, the Compassionate, the Merciful. And mention the name of your Lord during prayer, at dawn, and with the declining of the sun, that is, at dawn, noon, and in the afternoon. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allah. Warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail واتل عليهم نبأ ابن آدم إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. Hari ini adalah hari raya Korban, dan salah satu ibadat yang penting pada hari raya Korban ini ialah kita berkorban dengan menyembelih binatang sebagaimana yang ditetapkan di dalam ilmu fiqh. Dari ibadat korban, pengajaran yang sangat penting bagi kita bukanlah semata-mata ibadat korban yang telah kita lakukan, tapi yang lebih penting ialah tujuan ibadat korban itu sendiri, terutamanya pada aspek rohani kita, batin kita, begitu juga pada aspek zahir kita, akhlak kita yang zahir, akhlak kita yang batin, akhlak kita sesama manusia, akhlak kita terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana yang kita maklum, ibadat korban yang pertama ialah yang dilakukan oleh kedua-dua anak Adam alaihissalam, Qabil dan Habil. Setiap anak yang dilahirkan oleh Sayyidatina Hawa akan lahir kembar lelaki dan seorang perempuan. Ditakdirkan Allah kembar Qabil cantik dan kembar Habil tak cantik. Anak perempuan itu tak cantik. Maka ikut syariat yang Allah tetapkan pada masa itu, Qabil kahwin dengan kembar Habil yang tak cantik, dan Habil kahwin dengan kembar Qabil yang cantik. Ini mendatangkan rasa tak puas hati pada Qabil. Dia tetap mau mengawini adik kembar dia. Ini satu tindakan yang menyalahi hukum yang Allah tetapkan melalui Nabi Adam alaihissalam. Kerana itulah maka Allah perintahkan supaya kedua-duanya berkorban. Qabil dikatakan memilih kambingnya yang paling disayangi, yang paling subur untuk dikorbankan. Tetapi Qabil sebaliknya memilih tangkai-tangkai gandum yang tak berisi. Karena pandangan beliau, korban ini tidak pergi ke mana, sia-sia saja.
Kerana itulah beliau memilih tangkai-tangkai gandum yang tak ada isi, tak berbuah. Akhirnya korban Habil diterima oleh Allah dan korban Kabil tak diterima oleh Allah. Jadi bermakna Habil dapat berkahwin dengan kembar Kabil yang cantik. Sebab itulah maka Kabil tidak puas hati, dia menegaskan qala la aqtulannaka. Kabil berkata, "Nasya aku bunuh kau." Dan akhirnya dibunuhlah. Habil dibunuh oleh saudaranya sendiri, iaitu Kabil. Tapi sebelum itu Habil sempat bercakap di hujung ayat 27 surah Al-An'am. Habil sempat bercakap, "Innama yataqabbalullah minal muttaqin." Hanya saja Allah akan menerima korban orang yang benar-benar bertakwa kepada Allah. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian, banyak pengajaran yang boleh kita congkil daripada peristiwa korban ini. Pertama sekali, ibadat korban itu sebenarnya adalah ibadat yang melahirkan kebersihan hati kita, kesucian hati kita daripada pengaruh nafsu. Biarlah hati kita benar-benar bersih daripada pengaruh nafsu. Setengah ulama kata, "Fawailun liman kana aqluhu asiron li nafsihi. Tuba liman kana nafsu asiron li akrihi." Cilakalah orang yang akalnya ditawan oleh nafsunya. Cilakalah orang yang hatinya, akalnya ditawan oleh nafsunya. Berbahagialah orang yang akalnya menawan nafsunya. Jadi salah satu pengajaran ibarat korban itu ialah supaya kita manusia menggunakan akal dan hati dengan sebaik-baiknya untuk menundukkan nafsu. Apa saja tindakan, apa saja perbuatan kecil maupun besar, biarlah dipandu oleh akal dan hati. Tapi hati dan akal yang diterangi oleh cahaya iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala kurniakan kita nafsu supaya hidup kita ini aktif. Tapi aktif mengarah kepada kebaikan, bukan aktif mengarah kepada keburukan. Sebab itulah Allah SWT berfirman, "Inna hadainahu sabila imma syakirun wa imma kafura." Sesungguhnya kami Allah hidayahkan bagi manusia itu jalan untuk baik maupun untuk kufur. Kita ada nafsu supaya kita aktif, tapi aktif yang menuju kepada kebaikan, dipandu akal kita, nafsu kita dipandu dengan akal dan hati yang penuh beriman, penuh takwa dan tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan memandang keagungan Allah dan kesempurnaan Allah atau uluhiyah dan rububiyah Allah Subhanahu wa taala. Jadi hamba Allah yang taat dan penuh tawakal kepada Allah yang maha sempurna urusannya, rahmat dan nikmatnya yang dikurniakan, yang Allah kurniakan kepada kita. Allah, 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 Allah.
Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail. Alif lam dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wa ala alihi al-azhar wa asbil akhyar wa sallim tasliman katsira. Amma ba'du, wa ya ayyuhal muslimun ittaqullaha ta'ala kama amara wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, marilah kita bertakwa kepada Allah dengan melakukan segala perintahnya dan menjauhkan segala larangannya. Dalam ayat 27 surah Al-An'am, ujung ayat itu Allah tegaskan menerusi kata-kata Habil, innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Hanya saja Allah menerima korban daripada golongan muttaqin. Jadi apabila kita berkorban, ingatlah kita ini muttaqin ke atau bukan muttaqin. Dalam hidup kita ni, kalau kita berkorban 1000 kali sekalipun, selagi kita tidak bersifat muttaqin, Allah tak terima. Kita kumpul duit untuk korban setiap tahun, sampai itu kita tak pernah baiki hati kita untuk menjadi hati yang muttaqin. Dalam surah Baqarah yang telah saya bacakan tadi, kita boleh dapati unsur muttaqin. Alif lam mim dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Siapa dia golongan muttaqin? Disebut dalam beberapa ayat kemudiannya. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Beriman dan yakin. Ulaika ala hudam min rabbihim wa ulaika humul muhtadun. Jadi golongan muttaqin ialah golongan orang-orang yang beriman dan yakin. Bukan hanya iman saja, iman dan yakin. Kalau hanya ada iman, tak jadilah muttaqin. Sebab dijelaskan alladzina yu'minuna, mereka itulah orang-orang yang beriman. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Dan pada hari akhirat itu ya. Jadi ada unsur iman dan yakin, barulah jadi seorang muttaqin. Orang yang bertakwa itu jadilah orang muttaqin, mesti ada iman dan yakin. Iman dibina di atas ilmu yang kita capai pada akal. Yakin mesti dibina di atas ilmu di dalam hati. Sebab itulah Rasulullah SAW bersabda, al-ilmu ilmani. Ilmu tentang Islam itu dua. Ilmun sabitun fil qalbi fadaka ilmun nafi. Ilmu itu ada dua. Yang pertama ilmu yang sabit, yang tetap dalam hati, itulah ilmu nafi, dapat memberi keyakinan. Wa ilmun fil lisan fadaka hujjatullah ala ibadi. Satu lagi ilmu ialah di lidah, iaitu ilmu pada akal. Ilmu pada akal itulah yang jadi ukuran Allah di akhirat nanti. Kalau baik dimasukkan surga, kalau jahat dimasukkan ke neraka. Dan dalam surah Takasur kita temui ilmu yakin. Bismillahirrahmanirrahim. Kalla law ta'lamuna ilmal yakin la tarawun
latarawunnal jahim. Wahai golongan manusia yang gilakan dunia, asyik mengumpul dunia, keduniaan siang dan malam, sekiranya kamu ada ilmu yakin, niscaya kamu nampak neraka. Bila kamu nampak neraka, kamu yakin, maka akan berubahlah gaya hidup kamu. Jadi untuk mencapai keyakinan hati, kita mesti ada ilmu yakin. Bila ada ilmu syariat pada akal, kemudian ilmu yakin dalam hati, barulah kita menjadi seorang muttaqin. Jadi kalau gitu, kita nampak kewajipan kita sesudah hari raya ini ialah membina iman kita supaya meningkat pada yakin. Apabila ada iman, ada yakin, jadilah muttaqin. Termasuklah dalam golongan muttaqin, insya-Allah amal-amal kita akan diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Hanya saja Allah menerima korban dan amalan-amalan yang lain pun sama saja daripada golongan muttaqin. Sebab itulah Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh innallaha balighu amrihi qad ja'ala Allah likulli syai'in qadra. Siapa yang bertakwa kepada Allah dan benar-benar takwa zahir dan batin, Allah jadikan untuknya jalan keluar daripada berbagai masalah yang zahir dan batin, dunia dan akhirat. Dan siapa yang bertawakal kepada Allah, maka Allah adalah sebaik-baik tempat pergantungan. Jadi lengkaplah ketakwaan dan tawakal itu dengan memandang Allah sebagai ilahun dan Allah sebagai Rabb. La ilaha illallah. Fa in tawallaw faqul hasbiyallah la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna wa li abaina wa li ummahatina wa li akhwatina wa li dhawil huquq al-walid alaina wa li jami'il muslimina muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika arhamar rahimin. Allahumma inna nastaghfiruka wa nastaghfiruka rijalana wa imanana wa anfusana wa ahlana wa auladana wa amwalana wa buyutana wa kulla syai'in a'taytana ya rabbal alamin. Allah ja'alna wa iyyahu fi kanafika wa amanika wa jiwarika wa iyadika min kulli syaitanin marid jabbarin anid wa dhi ainin wa dhi babi wa syarri kulli innaka ala kulli syai'in qadir. Wa tub alaina bil afiyah was salama was sihah wa ala abika fi baraka wa baraka jawwika min ummati Muhammadin ajma'in. Allah ja'alna min syarri ma qadayta salimin. Allah ja'alna min syarri ma qadayta salimin. Allahumma Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hib lana min nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.